Chung si ou Biswajit Debbarma, fireman, Jampui ni skam bai Kanchanpur ni Nagorik Suroksha Moncho pal ong ye Panisagar wo bung Damsora ni ching duty pai ye bung nouh wo pherao phuh wo bung no aro wo búthaih hing yagmo ni tui ye. Akhe miya khe bung bangma channel rao wo bini bahaing no rangkho poicha chálao ya hing ye samo bini mkraiyouh mma-mpha song. Akhe bo no rang chálao ya hing yagmo no tini yo Biswajit ni bihih Susmita, akhe bini Biswajit ni mkra brang kau samo nching yo, brang chálao ya hingmo bsa jora gboi chung khnanai ni baoh panda wo bini mkra bai bini bahaing yo dei yo khe ye chung khnalai na phai di srai srai khe ye. Aini mung khe Susmita Reang, ang khe bo thoinai Biswajit Debbarma ni bihih. Mangmi ang bo tini yo ma phai mi, waiha pho ang kaya kunu yo so pho, mangmi hing khe aini mkraiyouh song ano chári ya hing saphimo ba. Ang to mane brao no sob somoi hoih ye pho chári tong ou. Hing khe brao bo jera nai tongnai rao ano bul pho mchimai ou. Mami hing khe nouhkhong wo to kamo pho tongphi ou, kaya pho tongphi ou, bsa pho maha tongphi ja ou, sunaroi. Hing khe bung pho bini teh pho mai yag thanng ha. Hing khe tasara aini bsai pho 4 bosor ni por pho case pho phaiphi thanng ha. Abo ni baoh ye pho ang brao no 2-3 mas brao no rang hoihmai yang thanng ha. Hing khe abo ni skang le ang brao no mase mase rang chári tong ou. Hing khe abo ni ma hing sanai hing khe brao to chári ya hing samo ba. Aini thi bo jera bo tang khe nai tongnai rao brao pho naiphaimai ou. Bo ma tang lekha pho tong ou, proof pho tong ou, nang pho naiphaimai ou. Hing khe tre kautha sanimo khe ase, ang to aini mkraiyouh song no to ang to ro wo taoh pho phai di hing sa ou, skang pho phai di hing sa ou, taoh pho phai tong phai di hing sa ou. Ang brao no taoh pho ang pension pho rang pho ang sang pho chápai ni pho hing ya, brao no ang taoh pho raji tong ou, brao no ri ya naima. Taoh pho ang apotti kroi pension no. Taoh pho brao mtui yo signature ri nai, ang thanng nai, riphai di, ang thanng nai. Skang pho hing ou, aini mkraiyouh song bai salai ou, skang pho thanng nai hing ye salai ou, taoh pho salai ou, phai di, bro wo thannglai nai, hing di, ang signature ri nai, ang le raji tong ou, hing ye aini mkraiyouh song no ang sa ou. Hing khe aini mkraiyouh song to koi chári ya hing samo ba. Bo le chung nouhkhongha ni matter se koi. Somoi yo kamo pho tongphi ou ne, kaya pho tongphi ou. Abo le joto se silai phi nai ba. Mami hing khe bsa sunaroi pho koi maha tongphi ja ou. Hing khe tasara abo ni bsai kroi yo bsa palao phi nai, abo pho khaha chinta. Hing khe bsai kroimo pho khaha chinta. Abo ni bsai thoipai yago tre waiha bsai thoimo se pao phi mai yang tongmo. Tre waiha bsai ni ulta case phaimo, abo pho khaha tension. Acha, bromnang poila wo, nini mungsa, nini sning mungsa sakhla di di. Abo ni yago nung tini askasa emergency media rao no ma rimo ba. Kma ni baoh ye, abo sa khorang to teke sakhla rimo. Aini mmung khe Milonjoy Reang, aini nouh khe Nepal Tila, ang khe Biswajit Debbarma khebu mkra, Biswajit Debbarma khebu Kanchanpur ni wo Nagorik Surokkha Moncho bai Mizo Convention ni andolon no Panisagar wo búthaih naiha, bini mkra, ang khe, aini mmung khe Milonjoy Reang. Ang nrao no ma rimo khe are, aini chamai song, chamai song, brao 1 bochor 5 mas brao no chung rang ri chári ya hing ye bibhinno media wo obhijog khe ye karimo ni tui ye. Khe ang pho rang ri, protek mase no rang ri chári tongmo ba. Khe abo rang ri chárimo statement rao pho adala ang mai ha. Adala mai ya brao ni account no check khe khe chung bsa rang ri chári, abo proman poriskar khe mai nai. Are ong ba ye ang rang ri chárimo, abo pho sa statement je maimo jora se adala mai ya ong thanng ha. Mami dukan no se, jemo dukan no se ma damo ba, rang rinai dukan no se ma damo bo ye, abo bo ye maipai ya adale. Arphuh no 5-6 mas le chung brao no hoihkhlai mai ya, arphuh lagator ya. Kuno somoi talha rao, kuno somoi ma tang lagator khe riphi ye talha talnai khe ong ye 5-6 mas le chung brao no rang rimai ya. Arphuh ang rang rimo, rang ri chári kha ya 17 mas hing ye aba. Ang bo ya abo no sa sakhnari ni hing ye nrao no ma ri mi. Abo khe ang November 2023 wo, brao no 3000 rang ri ou. December 11 tarik yo, 2023 wo, brao no ang rang ri ou. January 2024, 5 tarik January, 5 tarik January 2024 wo brao no rang ri ou. Akhe abo ni pore bo le ang slip mai ya thanng ha. Uchih May 3 tarik yo 2024, aphuh wo pho brao no 3000 ri ou. July, 11 June 2024, aphuh pho ri ou 3000. 23 tarik July 2024, aphuh pho rang ri ou 3000, 3000 no rimai ja ou, pre rimai ya. September 18 tarik yo 3000 ri ou. October 12 tarik yo 3000 ri ou. Akhe December 16 tarik yo 3000 ri ou, 2024 ni December. Akhe May, January, February, March 2025 ni bo 3 mas khe chung hoihmai ya nang thanng ha. Kmamui hoihmai ya ong thanngphi mi, January yo khebu bini msu 1 mas pura osusto ong thanng mi. Abo ni panda wo chung rang hoihmai ya. February yo khebu bo case khe jami chung no. Case khe jami bo. Biswajit Debbarma se abo brouhha no phai ye cycle bai khaithai hoihphai mi, khaiphai mi yathih cho thanng ha hing ye. Abo bung naimo sroh, naimo sroh se 15 lakh ni panda wo juribana ma ri nai hing ye case khemo ni panda wo chung February, March wo rang hoihmai ya ong thanng ha. April wo khe chung rang hoihphi ha uchih brao no. April wo khe aini chamai, aini bsayouh no phone khe sa ha je bo phone number wo se rang da hoih sti, brao ni sena ni skang wo. Abo brouhha ni phone khe number, mmung khebu Bindu Kumar Reang yag ou, abo bini account wo ma tang phone number wo chung 3000 rang da hoih ou. Are ong ba ye ang nrao no ma rimo khe bo 17 mas akoi ma chá ya hing samo ba. Ro 17 mas le kaphi ya ong tong ba ye ang rang rimo. Hoito 2-1 mas, 3 mas to miss tongmai ou. Kintu arpho ang rang rimo le brao ni account no pura up to date khe ye nai khe, sompurno mai nai ang rang ri de richari, richari ya. Ang bo ye luku rao no ang kabomo khe are. Brao no rang ri ya hing ye, chung no je maimo comment khemo rao. Age skang nai ye brao je no sani ongthou. Akhe tre mungha aini chamai yo obijug rimo. Obijug rimo khe bsala ni ha painangmo zaga ba ya hing ye bung obijug rimo. Bsala ha painang ha, dolil mungha chouh khe nang mai ou, tre namjari rao khe mai ya khou. Ang yakgu wo namjari khe ha. Abo ha khe bsala painangmo khebu 30 sotok ha. Abo ha wo ang brao pho burchuh burang khe bro tong ni, brao pho khe nai nang ou hing ye Susmita no 13 sotok, Benelia Msu no 4 sotok, bini mkrayouh Bishnupati Debbarma no 13 sotok ha pho sorkari babe ma tang khe ye, ma tang khe ye toimo se LOT bo. Jara naimchunai le nao bo, bo ma tang wo lekha bu khe Bishnupati ni mmung wo ha de tong kroi naimai ou. Baoh toi ha. Abo ong khe tre mungha, taoh wo kmang mi pension bu, beton bu mai ou, pension bu 10,000 mai ou khe kmang mi 3000 hoih hing ye being saphi pho tongphi ble. Abo ong ba ye ma saphigra nai. Biswajit Debbarma thoi thanng phuh wo, thoi ya khosni skang loan lanangmo. Rotiabari bank, State Bank wo loan lanangmo 4 lakh. Thoipaimo ni 6-7 mas khe, 6-7 mas le kuno chung no khuskhobor la ya. 6-7 mas ni por khe bank ni brouh chung no khuskhobor la ha. Je bcha maroi ni thoimo ni loan 4 lakh tong ou, abo recovery khe nai nangnai hing ye office wo kagos souhphai ha. Souhphai khe chung thanngkhlai ha. Thanngkhlai ye abo Rotiabari bank ni manager khebu, bini mmung khebu Biswajit Dewan. Bung bai salai ha. Biswajit Debbarma ba 4 lakh loan la khe ba insurance tongnai le. Kmamui bini le insurance kroi phi. Ehe, bini le kroi brouh keha, bini guarantor tong ou, abo bai no ha hing ye bung no ri ha. Hai bung no chehara nai ye nung brekhe rang ri mi hing ye abo salai pho, kuno mote sura mai ya chung rang no suma tong ha. Khe su ye pho uchih date to date riruhmai ya khe sut kaphai phi mi tong mi. Akhe chung masa noi Susmita bai salai ye, chung ha bung no loan lari se waiha bai ma tang khe nai ha. Hing khe Susmita ni loan apply khe ye sanction ong ha. Sanction ong ye bo Biswajit Debbarma ni bini loan clear khemo. Tre ang tre sani hingmo khe are. Aini mchamai song, mchamai song, brao je pension brao chung no ri nai thung hingmo. Abo Biswajit thoimo khe 21 tarik November 2020 wo thoimo. 2 bochor chung brao no ri nai hing ye office ni brouh bai pho salai ha, kabo ha. Office rao sa ou rule kroi ni kuno mote brao no rimai ya, nrao se apply khe sti hing phuh wo 2023 wo se chung brao ni bo Susmita ni mmung wo apply khe ou, 2 bochor chung naising ha. Ri di rimai no, ri di rimai no hing ye aini chamai usung no pension chung lamchu ya, chung le chakri mai haba pension le brao no no ri nai hingmo. Aphuh nchi yo taoh pho chung soiri khe mai ou hing ye brao samo ba. Chung le soiri naima prostut tong ou, aphuh nchi yo se chung prostut tong ou, taoh pho no prostut tong ou. Pension jodi se je kuno brouh si ye tongja mi khe, je bo zaga wo soiri khe brao no rimai ou. Ong tongmo tong mi khe, chung brao no soiri ye ri nai. Joto je keha su luku rao sinai tong khe, chung no phai ye sa nangkhruh phaimai khe hamu je bo zaga wo thanng ye soiri lai khe pension rimai ou hing ye simo. Abo ong ba ye taing ye ri naima klái khe chung taing ye pho ri nai kau kroi. Pension ni panda wo chini thing ma tang kroi. Brao pho bsala keha chouh se, prothom ching yo se bsala keha chouh ong ba ye brao no le nainai kroi hing ye ang 2 bochor pension brao no de rimai no, aini chamai usung no ri di rimai no hing ye ang chesta khe ha. Office wo pho kabau ha, joto officer rao no pho kabau ha. Officer rao ses di ye khe ano sa ha, ma tang 2023, ma tang March, April, May rao wo khe ano sa ha, dada nung se ri sti hing ya da khe, dada hingphi ou. Nang se ri sti, are khe bo pension le ma tang thanng nai ha. Nung le jesuh chesta khe pho brao no rimai ya hing yag mi. Are hing ye baoh ye se 2023 wo chung ma tang khe ou, 2023 wo no, October de bsa wo khe ma tang pension sanction ong ye chung brao no 4000 prothom chini thing no ri ha. Je matro pension mai ha matro khe chung brao no 3000, 3000 khe somoi yo le 2000 ri maimo pho tong ou. Abo dei khe kaya ong tho phuh wo khe 2000 pho ri mai phi ou. 3000, arphuh besirbak 2000 le waiha chouh sei, baki le 3000 sroh khe se ri ou. Ang bo ye joto luku rao no ang koi nai. Pension jodi se brao no rimai naima kuno lama sinai tong khe, ang no sa share khelai thou, ang share ni naisao tongnai, joto soiri naima ni panda chung agree tong ou, pension la le skang chi se rinai bini le bsala keha chouh, chung pho somoi mote rimai ya ong thanngmo sal somoi pho tongnai bo ye, brao abo dei khe mai khe le bara se hamo, ang khusi khakchang ou, khakchang ha, joto no bono koi ou. Hambai. Tre keha kau joto no kabungmung, je aini chamaroi. Bung le nirdos, ma tang suti phai phuh wo se, dress bai phaimo se. Ekkebare thang thang puthai yag mano ha, lama wo ekkebare joto nang purbe pho social media no. Je ma tang kau rao, bo press meet wo karemo chini nouhkhong ni kau sle khe abo ba. Rangkhau poicha ni kau, nouhkhong ni kau se. Abo no tui ye nouhkhong ni bsing yo salaimai khe chá ou. Abo no tui ye social media rao wo ksaih ri yamani nouhkhong ni bsing yo toinglai thou hing ye ang joto no kabo ou. Khakchang. Khakchang.